Kemudian di plastik itu diikat, kemudian itu kelapanya tadi, pas malam Jumat pertama simpan buku Yasin di situ supaya tidak diganggu jin. Karena kalau malam Jumat pertama itu pasti bayi itu tidak bisa tidur, karena itu ari-arinya diganggu. Jin itu berusaha mau mengambil itu. Termasuk dilarang itu sebenarnya menyiksa dengan membakar. Dena wedding itu. Biasa engka bere-bere lai tunui. Jangan, ndak boleh. Yang boleh menyiksa dengan api itu cuma Allah. Baca itu, "Ya Mubadi'u, Ya Khaliq." 100 kali. "Ya Mubadi'u, Ya Khaliq." Bisa juga dipakai sabbihisma itu. "Sabbihisma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa, walladzi qaddara fahada, walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghusa'an ahwa, sanuqri'uka fala tansa." Itu diulang tujuh kali. "Sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa," baru dikasih lanjut. Karena itu kan nanti jin kan itu bahaya. Sama ji dengan anak, kan darah itu kan dicari oleh jin. Makanya kenapa ulama dulu itu dia timbun, dia apa kalau ini. Makanya kenapa dilarang sampai kalau istilahnya orang dulu maccera kan, maggere manu nappa nassapu darahnya. Sebenarnya itu kan justru mengundang jin. Ya kan? Makanya kenapa kalau menyembelih itu ya disuruh ditutup timun supaya jin itu tidak ke situ. Termasuk anak yang lahir, aga jadi istilahnya, irunna ya. Iya. Ari-ari. Itu jangan disimpan lama. Jangan disimpan lama itu. Usahakan ketika keluar rumah sakit, kalau memang di rumah sakit keluar, langsung ditanam itu. Karena kalau orang Hindu, terus terang saya kasih tahu anunya, tapi jangan dipakai ya. Ini orang Hindu. Itu orang Hindu, itu dia titip ke jin. Justru dia tidak tanam. Dia titip ke jin. Itulah yang kadang dia pakai sehingga kelihatan tidak berubah. Sampai sudah ratusan tahun umurnya itu masih begitu-begitu kelihatan. Itu dipakai, dia titip ke jin, kemudian dia kadang minum itu. Itu saya dapat ilmu itu ada di kitab memang itu. Nah, tapi jangan, makanya kenapa kita itu disuruh tanam. Yopo idi tomatoatta nataneng, natari kaluku yase'na to. Aga istilah, kasih kelapa kan? Iya. Kalau yang diajarkan di ilmu-ilmu kanuragan, kejawen itu apa? Diajarkan itu pakai buku Yasin. Jadi ambil buku Yasin, kasih masuk dalam plastik supaya tidak basah kalau hujan. Kemudian di plastik itu diikat, kemudian itu kelapanya tadi, pas malam Jumat pertama simpan buku Yasin di situ supaya tidak diganggu jin. Karena kalau malam Jumat pertama itu pasti bayi itu tidak bisa tidur, karena itu ari-arinya diganggu. Jin itu berusaha mau mengambil itu. Nah, orang tua dulu tahu itu, tapi yang sekarang enggak. Karena itu biasa ilmunya. Tapi kalau saya ndak anukan, cukup biasanya kita begitu amalannya itu ya kita minta perlindungan. Kalau gurutta itu diajarkan tulis huruf lafaz, lafzul jalalah Allah di alisnya kan. Jadi okko tujunna pallawangenna aninna yoki Allahu, pakai ki cilla, toki Allahu. Ko engkana anak biccu supaya itu tidak diganggu jin. Iya. Ko apa, ko purai tadio ko elei, okini Allahu. Allahu saja di sininya. Supaya de naganggui. Biasa itu kan ada biru-biru kulitnya anak-anak. Kayak sudah dicubit, kayak sudah dipukul. Itu Ummi Sibyan. Kadang jin yang ada di cicak itu. Nah, makanya Nabi itu meminta kita membunuh cicak. Jadi nasuroki itu Nabitta wunoi cicak. Itu walaupun binatang tetap dibolehkan untuk dibunuh. Dan Nabi meminta dibunuh dengan tidak menyiksa. Makanya Nabitta, siapa yang membunuh cicak dengan satu kali memukul, itu 150 hasanat. 150 appalanna. Tapi iya ko kaduai nabampa nappa mate, 100 mani. Nah, kalau tiga kali, 50. Itu hadis itu. Biasa tanya kala, makkutana gurutta, magi ro nakurang-kurang. Iya ko cicengngi bampa mega appalanna, ko kedua bampa kurang appalanna. Maka dibolehkan dibunuh, tapi tidak dibolehkan disiksa. De nabolehkan iselengi. Pada di ko majjabba balao ki, nangka balao nala jabba, lai pacuru ko wae to. Biasa sessa kada muduppai melo ka sessa ko, jangan, ndak boleh. Termasuk dilarang itu sebenarnya menyiksa dengan membakar. De nawedding itu. Biasa engka bere-bere lai tunui. Jangan, ndak boleh. Yang boleh menyiksa dengan api itu cuma Allah. Kita ndak boleh. Makanya dimakruhkan. Itu aturan-aturan agama itu, Pak. Makanya ro bale, ko meki mattunu bale, usahakan ina mate jolo. Aja ni tunu tuo-tuo. Kan gitu. Itu ndak boleh itu. Termasuk semut, ndak boleh dibakar. Itu karena Allah, Nabi itu hadis. Nabi mengatakan yang boleh menyiksa itu menggunakan api hanya Allah. Nah, itu kuncinya. Jadi, tapi dene attengi mattunu bale, ya. Ya, attengi tunu tuo-tuoi. Iya. Nah, kata na lupa-lupa mopi na, anu, itu ndak boleh. Jadi memang ada aturan-aturan dalam agama itu, ya. Jadi, kekuncinya itu tadi, Bu. Ya, makanya saya bilang, selalu saya wasiatkan itu, Bu. Usahakan dalam kehidupan ini kita terus belajar. Iya, makanya majelis taklim begini penting. Majelis-majelis begini penting. Walaupun satu kali satu bulan. Pak, iya tu ko tomatoa magguru marejing-rejing. Iya. Koli-koli, Pak. Iya. Maderri silalona ipoda dena nengngerangi. Iya. Makanya ada zikir itu, Bu. Baca itu, "Ya Mubadi'u, Ya Khaliq." 100 kali. "Ya Mubadi'u, Ya Khaliq." Bisa juga dipakai sabbihisma itu. "Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghusa'an nahwa. Sanuqri'uka fala tansa." Itu diulang tujuh kali. "Sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa," baru dikasih lanjut. Nah, itu. Jadi, khusus di ayat "Sanuqri'uka fala tansa." Iya. Jadi, itu bisa diulang. Saya itu kalau baca sabbihisma di luar sholat, pasti saya ulang itu. Nah, itu doa supaya kuat, dikuatkan ingatan. Nah, tapi banyak juga memang, ajamin juga pantangannya, Bu. Ada pantangan itu. Apalagi kalau usia-usia, magi na dena namalampe paringerrangi karena kita diminta banyak menggunakan kalbu. Iya, mega ni tapake atitta, taniana paringerrang melo ipake. Tapi banyak menggunakan kalbu. Ya, ko taddeni pakkulleangnge, kita lebih banyak diminta berserah diri. Apa biasa ko memang kadde langsung bami luppe, iya makkokko anak katannini uttuna. Maderri orina jolo menre napa maccio lekkana. Kan begitu. Sebenarnya itu tidak anu, Bu. Itu cara Allah mengajak kita supaya kita dekat. Dia mengambil tahapan-tahapan, ya kan? Napataddenni diaro maringerrangnge dena supaya lebih banyak dekat. Iya, itu kuncinya. Jadi aja mo takkedai cauni maga, tidak. Usahakan beribadah. Apalagi makkeda ka ona tapannennungeng itu, pada ero na makkeda sempajang mangaribi, niakka memang ni massempajang issa. Makanya itu makkeda to panrita, iya tu niat na sempajangnge dua. Niat melo massempajang sibawa niat sempajang. Iya ko takbiratul ihram niat sempajang. Iya ko mabbere sellengngi, niat melo massempajang. Artinya, iya ko mabbere sellengngi lao atau tasambung memang ni ro wettu sempajangnge berikutnya. Niakeng memang ni massempajang. Jadi kenro-kenroki lao tetap menuju ke sholat. Mateki okoro pallawangengnge na mateki sempajang karena kita meninggal karena mau sholat. Namo loki pasae, namo ki loki kantoroe, namo kenroki lao, yang penting deceng mo talaui, tetap menuju ke sholat. Iyana riaseng sikki de makkasiwiangngi watakkalewe na de na to massikkiri. Karena semua perjalanan hidup itu menuju ke sholat. Kan makko mero kuncinna. Jadi aja takkeda matupi wassempajang loro, tidak. Nasaba iya ko makkiro, nasiagami menne massempajang. Paling matanre kan 5 menne to? Apalagi ku inaro na wasengnge makkeda tajang accinampa, duami menne. Iya. De la kalalo passempajang, de nakedo timunna, Allahu Akbar. De, itu tidak sah, Bu. Semua sholat harus dilafazkan. Ndak sah sholat itu kalau tidak terlafazkan. Cuma lafaznya itu yang penting kedoi timutta, massau-sau. Ya kan? Jadi aja ta, iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, sepakat ulama fikih Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal sepakat, sholatnya tidak sah. Karena sholat itu dilafazkan. Makanya, bismillah, alhamdulillah. Itu bergerak. Makanya ko massempajang sunnah ki, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Begitu bergerak bibir. Aja tak pada, Allahu Akbar. Malessi memang, nasaba de na baca, mappasisumpummi. Kan begitu. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jangan. Apalagi di makkunrai ka mega jama-jamang. Maderri malonri nappa lo massempajang. Atau mappatoppo ori nappa lo massempajang. Ya kan biasa? Ya kan? Jangan, jangan. Yang paling parah itu ko mabbette bale nappa lo massempajang. Napenre balena nappa Allahu Akbar. De nabala iya tu naseng makku iko. Ya kan itu, jangan, ndak boleh. Makanya kalimat terakhir itu, Bu, la ilaha illallah, hilangkan semua yang bisa mengantarkan kita untuk tidak masuk ke kalimat lafzul jalalah Allah. Itu kuncinya. Ya, tapi ndak apa-apa. Kita bersyukur. Siaga eganna tau, Bu, kita yang dipilih untuk bisa hadir seperti ini. Itu luar biasa. Saya itu selalu ndak usah berkecil hati. Iya ko massempajang ni tasuju na sukkuru ladde ni. Daripada ero tau de nasuju kan. Dari sekian banyak orang kita masih diberikan kekuatan untuk bisa sujud. Walaupun belum khusyuk. Na nisseng Puang Allah Ta'ala makkeda seko metto mi teppa dalam cundekke. Ajana, ajana, ajana tamega. Ajana takkeda makko-makko. Dia tahu, dia kasih keimanan. Kan alena makkatenni tunci na tie kan? Dia gaga kan? Dia semua yang pegang. Makanya minta kepada dia. Alena mato paringerrang, alena malengi, iya mato ripake maringerrang. Ndak usah kita anukan. Iya, itu aja kuncinya. Cuma maksimalkan memang ko tajamai, aja na sembarangi jama. Biasa kayak makkeda, takkala mui tajama, tamaksimalkan. Iya. Apa itu yasengnge maringerrang magampammo. Aja na de to je tu nisuroki mitai. Pak mega to tu tau makkeda, "Pekko carane ngerrang Puang Allah Ta'ala de nengka nirita." Na de metto nisuro ko mitai. Isuro mo mingerrangi, apa iya ko purai mita de mingerrangi, munawa-nawai biasanna. Nah, begitu. Jadi iya tu paringerrangnge sisala siba mannawa-nawa. Iya ko biasa itita otona tauwe, naipoda makkeda missa otona ya wissa tappa tanawa-nawai makkeda makko, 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 nawa-nawai. Iya Puang Allah Ta'ala tidak, laisa kamislihi syai'un. De nawedding ipabbentuk. Maringerrami, iya ni pangolo paringerrangnge lokko alena sisambung, de gaga ingerrang leangnge. Tapi iya ko engka leangnge tingerrang pasti tedde Puang Allah Ta'ala. Kan makkiro. Iya ko engka tau makkeda wingerrang sandala ko ingerrang to Puangnge tau malasa na iya tu. De gaga iya tu. Iya kan? Makanya de nulle massiddi atae sibawa Puangnge de nulle. Makhluk tidak bisa menyatu dengan hamba. Bis tongenna, iya ko muingerrangi motoro'mu, muingerrangi sandala'mu, de na mungkin muingerrang Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko muingerrangi Puang Allah Ta'ala, de na mungkin engka mubba iya. Dan mengingat Allah itu tidak selamanya makkeda siterru-terru paringerrangi, tidak. Yang penting purai sisambung. Kan? Takbiratul ihram, iya ko sisambung ni, tapaddaka ni, usahakan inangka, okko roko'e, iya ko mabbacaki, ko taggangguki, ko mabbacaki, lettupi bacata, nappa tapangolo paringerratta, iya ko purani sisumpu paringerrangnge tokkonni, iyanatu nakkeda panritae, aja mupalobbangi setiap gerakan dalam sholat. Nah. Pada itu tu nirulle mangeringerrang matteru, ko engka tau makkeda ka massempajang de nalesse paringerrakku aja temateppa. Selama tau mainga iya tu degaga iya tu. Kecuali tau marenna ya. Memang degaga. Na tellu agaga, Bu, me pakanjaki. Melo dipakanjaki baca meto ningerra sianraka meto digerakangnge. Na mangajiki lagi manessa ci baca mi bawang, maderri mo pasala. Apalagi ko tellu ni melo pakanjaki. De nullei. Pada mu imangnge makkeda imang itu makanja. De, iya nangka imang pakanjaki tongi paringerranna, nallupai rakaatna. Nih. Pada rina lima napaganna apa. De nullei. Makanya kan ada istilahnya gurutta makkedami, "Aqimis sholata li zikri," mallau lisu mettomi maringerrang. Dan itulah sholatnya seorang hamba, de napada nabitta, apa natarimai sempajangnge langsung mangolo. Ukkui atinna ipatama, iya idi la iyapala jolo. Muyaro makkapajja-pajja tu, Allahu Akbar kabira walhamdulillah. Deni apala bettuangenna, basara'na mi apala. Fatihah iyapala, bacana sempajangnge iyapala, iya kutanai kadaga maknana kada dessa. Iya mo paro wettu tes de to dipake. Iya kan begitu. Nasaba degaga, kada degaga keinginan untuk naik menre makkada aga je maknana iya ubacaewe. Aga kattana. Itu kede, ke Rabbi gfirli warhamni, masikae, wajaburni, warafa'ni, patarakkai darajat, warsuqni, potalenga pappedalle, wahdini, ide, wafini, alenga disingeng, wa'fu anni, addampengi dosaku. Makanya ro, iyaro, iyanaro tala sikkiri dua itu. Talero, Allahumma afini wa'fu anni, Allahumma afini wa'fu anni. Eh Puang, Allahumma afini, eh Puang, tapadisingika wa'fu anni, taddampengi dosaku. Iyanaro tabaca ke siratu. Ah, tapala'mu ero to? Wasengi de tapalai. Mate bawani ko ero de tapalai. Ya kan? Iye, cappa'na na iyaro. Aja tala manengi, Rabbi gfirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdi. Aja tala manengi. Ya bannaro cappa'na, cuma tatari Allahumma supaya langsung. Allahumma afini wa'fu anni, Allahumma afini wa'fu anni. Eh Puang, tapadisingika, eh Puang, taddampengi dosaku. Ya ko wa'fu anni itu tasussuangengnga dosaku, de nakkeda dampengi. Leggarengnga, kare'i. Al-afuwu namanya, bukan istaghfara. Kalau istaghfara menutup yang nampak. Pada ko to mattip X, engka mui oki na tallemme'mi. Iyana riaseng istaghfara. Iya ko al-afuwu, laikare memettoi. Jaji lawi Allahumma afini, eh Puang tapadisingika wa'fu anni, eh tasussuangengnga dosaku supaya de napita matu ko suri monri. Nah, tapala'mo to? Yang kedua, engka to tu. Rabbi gfirli liwali walidayya. Nah, iyaro. Eh Puang taddampengika liwalidayya, liwali walidayya sibawa tau duae pajajiakku. Ah, makkeda Pangulutta Junaid Al-Baghdadi, iya nengka tau akka 40 mi nillau doang tau matoanna siesso siwenni tau madoraka mopa iyatu. Iya. Iya nengka tau akka 40 mi nillau doang tau matoanna siesso siwenni, anak-anak madoraka mopa iyatu. Iya, akka siaga di? Iyanaro ampai napaggurunga makkeda bacai, Rabbi gfirli liwali walidayya. Ibaca kasiratu. Jadi akkasiratu illau doang tau matotta siesso siwenni. Nah, iyanaro aman ni ko makkiro to. Siko ni ro kapa, Bu. Sijanni maccarama kae, sitengana ni tellu. Jadi saya kira ini yang penting saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, tapannennungengi pengajiatta, semangat itu biasa no menre no. Tapi alhamdulillah engka arisang. Yang penting ro mangarisang ko pura pakanna aja na teddeng. Saya, kalau saya, Bu, tidak melarang arisan, tetap membolehkan. Cuma memang ada arisan yang tidak boleh. Arisan tembak itu tidak boleh. Yang kedua, arisan yang terus bertambah. Misalnya makkamaja te awalna ya pakenna pamulange 100.000. Senna di gocca berikutnya 110. Ah, itu ndak boleh. Karena itu jadi riba. Ah, cuma tapi tapahang ya, yaitu arisangi inreng. Inreng, ah? Iya. Iyatu arisangi inreng, sepakatmi. Iya. Jadi, yako pertama ki pakenna, na 10 ki mangarisa, berarti asera tau tonri makkinreng. Itu. Iya. Jadi, yako ciaki makkinreng, meki mangarisa ciata makkinreng, jadi dittana. De takkinreng. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.